Aini bkha pah ri ye ang reingsa ou, O Kchusoyang, aini khorang yachaohgra di. Ang nini tuimungma no tui ya nou. Ang nung no reingsa ou, ang no drao ja di. Ang nini kautma rao no lamai yag nai. Aichu ong ya khosning ang bahcha ye phaing saing ja ou. Ang le nini kauthai rao wo se asa ma tong ou. Hor pai ya khosning skang aini mkoih kea ou. Nini smai kauthai no bkha baoh ye naimai yag nai. Nini maya kchaihma tui ye aini khorang khnajasi di. O Kchusoyang, bichar gboi bai aini rangma laruhsi di. Ang no kekto khenai rao le sdeh tongphai ha. Ang no kha hamya choung ye se brao le nini tuimungma bai le kchalma sei. Himba O Kchusoyang, nung le samm wo se tong ou, akhe nung jesuh kau rimo rao le gboi sei. Nung le jonom ni panda wo abo rao no káipai mi hing ye nini kau rao no skang se ang le sipai ha. Aini kosla no naikhlai ye ang no tuikhouhsi di, nini tuimungma no ang pao thanng mi le ong ya ba. Nini smai khamo ruh wo ang no mthangsi di. Brouh hamya rao bai le tuikhouh yagmo ma le kchalma sei. Brao nini tuimungma no rtuh ya ong mi. Nini uaingsouhmo le ktor sei, O Kchusoyang, nini bichar kaham khemo ruh wo ang no mthangsi di. Gbangma se ang no kekto khenai rao bai aini stur rao, himba nini kautma rao ni ang pheh thanng ya khou. Khathoi ya rao no naislehmo bai ang manai ou. Tma ong mi, brao nini kau rimo no la ya ong mi. Nai di, nini choungmo rao no bsuh ang ham yag. Nini maya kchaihma tongmo deino aini rangma laruhsi di. Nini kau bkhrao khe gboi bthaima sei, akhe nini kauaing gboima rao le joto se ksung ksung ni sei. Tini phuaing yo le phai di, chung joto si ye tongmo dei, tini khe kaukti sal, are bo kaukti sal wo chung joto je jon bo khorang yam rao no khna ye tongnai rao, tini yo khe bo aidam bikyamo chung prarthona uaingsouhma Isor no chung saing naima jo bai somoi sei. Are mi, miya khe lai thanngmo dei khe phai di, tini yo pho chung Isor ni kautma bai khe chung pore khouhlai ha. Chung uaingsouhma chung sainglai na, beingthai biadi, akhe tini jater jat khaukchuimo mai ye tongnai rao, nouhkhong wo khrouhnoi yo khaukchui ye tongmo rao, achaimo bungso takhu mkhu khaukchuilai ye tongmo rao, akhe ada ada brouh le hospital rao wo kahmo bai chrihmo bai khe se taoh ni jora pho ongpai tongnaima rao bangma tongnai hing ye ang ma choung ou. Akhe brao bo wo pho chung uaingsouhma saing na, akhe taoh bo somoi phuai aidam bikyamo tini bo pobitro sal wo brouh bangma yakgra yaksi thanngnaima samung sasaoh ni thangmung wo nangmo ma tang ni hing ye zai ong tongnai rao pho no tongpai nai. Akhe ada ada brouh khe tini ni sal wo no Isor ni khupor kaham sanaima somoi jo mai ye tongnai rao pho no tongpai nai, khupor kaham sanaima ni bo panda wo. Are mi abo joto rao no chung Isor ni thing yo chung uaingsouhma chung sainglai na. Ong khe phai di, tini yo chung joto khorang bai khe Jisu Khristo ni thing yo chini bsa ongmang yaphai ye chung Jisu ni thing yo chung saingsa na. Prarthona khe na phai di chung joto, je thing zaga wo nrao bo khorang yam rao no nang khna ye tong pho, Jisu chung bai tong ou, jeba samung nrao tang ni skang wo Isor no saingsa ye tini chung samung chung salai na. Phai di chung Isor ni thing yo uaingsouhma chung sainglai na. Probhu, nung no khakchangmo kau skangther wo Probhu nung no ma sa ou. Probhu, nini maya, nini uaingsouhmo rao le Probhu chung sapai ye pho no lamai ya. Probhu, miya hor lai thanngnaima somoi rao wo pho Probhu, chung mnusu joto no nung thu mutroi thu kaham ri ye, tini bo pobitro sal wo nung no bajuhnai bai, nini kau khnanai bai, tini yo nini gboi bthaima no Probhu nung no simai nai ni baoh panda wo nung chung no somoi ri mi, nung no skangther wo baju yag ye tong thou. Abo dei khe Probhu, te nini thing yo chung ma saing saphi ou, taoh bo sal somoi miya hor klauma rao wo Probhu, Tini haspatal wo, akhe tre tre zaga wo gbangma beingtai biadi mai ye tongnai rao ni sahka wo pho ma saing ou. Brao pho nung no asa ye, nung keha chouh chouh se tuikhouhmai nai le Isor boi le hing ye brao pho simai nai ni baoh panda brao ni thing yo pho nung tongphai di. Abo dei khe ma chá ya, ma nung ya, tini kangal gorib, nouh kroi, ri kroi khe ong tongnai rao ni sahka wo pho nung se khakhoma no riphai di. Abo dei khe brouh gbangma purthimbi yo somoi, minute, ghonta bsing yo bo purthimbi no bera ye thanngnai rao pho no tongpai ou. Thanngnai le thanng ha hing pho no tini brao ni nouhkhong wo tongnai, tini bini mma mpha, achaimo takhu, bungso joto ni sahka wo pho nung se tongphai di. Abo dei khe Probhu, tini yo chung joto khathoinai rao, taoh bo tini bo pobitro sal wo Probhu, bo somoi bai jo no Probhu chung khathoinai rao tini yo nung bai somoi ri yagmo bo sal rao no Probhu chung mai bo ye chung no bari kpal nang se ong ha. Are mi tini bo pobitro sal no chung brom ri ye baju mai nai, bo somoi sal wo nini kautma kauthai rao no chung khna mai nai. Khe beingtai biaram ong tongnai rao no pho nung tuikhouh ye, nini kautma kauthai rao no pho brao no siri mai nai Probhu nung se phaing ri dei khe nini khupor kaham je jon tini bo sal wo sa ni hing ye baihkhouh tongnai rao ni sahka wo pho tre phaing ri di. Brao pho nini Phola Kthar bai khe Probhu samung tang mai nai. Probhu, tini nung nini sichu rao no tini khupor kaham sanaima ong phuh wo nung brao no yakmar rimo dei tini yo khora rao, kana rao, kthoi torko mthangnaima yakmar rimo rao no pho Probhu Apa Isor tini yo Probhu purthimbi ni mtai rzang tini yo kri koloi ye se nini khupor kaham no ma khaihmo ni khorang brao pho khnasao mai nai. Probhu nung sanai rao khupor sa ni hing ye zai ong tongnai rao ni sahka pho nung se tongphai di. Abo dei khe tini pobitro sal wo nung no keha chouh brom ri ye, nung no keha chouh baju ye, jonom jonom wo tongmai nai bo panda wo Probhu nung se bo prarthona joto nini thing yaphaih ou. Khakhoma tini uana ye tongnai joto ni sahka wo pho Probhu khakboima tini brao ni sahka wo pho nung ri snam di. Abo dei khe taoh wo chung prarthona khemo joto nini thing yaphaih ou. Nini mmung tor ye baju ye jonom jonom tongmai nai bo panda wo nung se borao no pho nini thing yo kthar khe ye yaphaih ye ma ri ou. Are mi Probhu nung se tongphai ye nini kauboi bthaima wo joto tongmai nai bo panda nung se thuthe phai di. Tuikhouhnai mainang Probhu Jisu Khristo ni mmung bai saing ou. Are mi takhu rao, tini bo pobitro sal, kaukti sal wo le tini chung je thing zaga wo thanng pho tini chung Jisu no chung uaingsouhlai na, Probhu ni kau no chung uaingsouhlai na. Chini bsa ongmang rangma joto suh tongmo ma no phai di, Jisu ni thing chung yaphaih ye saing ye naigra na. Abo ong khe se chung jonom khakchangmo chung mani purthimbi ni khakchangmo le sra achouh se himba Kchusoyang Probhu Jisu Khristo ni khakchangmo se jonom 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 wo pai ye thanng ya ma. Abo kauthai kthang ongmo ni bo panda. Abo kauthai no se tini chung rtuh nai, purthimbi ni kau no ya. Are mi phai di, chini bsa ongmang rangma phola joto ri ye chung Jisu ni kautma no chung khnanaima, sanaima, sakhonaima, prochar khenaima chung joto no chung saohthaih na. Are mi tini phaing le bosuh sa ye no chini kautma no chung rom thanng nai. Khnai ni sal wo chung uchih prarthona chung uchih chung dol khe khe chung malaiphi nai. Are mi taoh bo chung Isor ni kautma khnamo chung joto no Isor ta khe srabo ri ni ong thou. Amen.